Нӕ дарддӕры ӕрмӕг та йӕ равзӕрст дӕсныйадыл ӕнувыд адӕймаджы тыххӕй. Хъодзасты Аннӕ у физикӕйы ахуыргӕнӕг. Йӕ цард ӕрмӕстдӕр скъолаимӕ кӕй сбӕтдзӕн, уый хӕрзӕрыгонӕй бамбӕрста. Разӕнгард ӕй кодтой йӕхи ахуыргӕнджытӕ, кӕддӕриддӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ ӕмӕ сабитыл ӕнувыд адӕм. Абон ахӕм педагог у йӕхӕдӕг. Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы физикӕйы уроктӕ ӕдзух цымыдисаг рауайынц. Уымӕй уӕлдай Аннӕ амоны мультипликацийы уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ. Курдиатджын ахуыргӕнӕджы тыххӕй Дзӕдзойты Фатимӕ радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Хъодзасты Аннӕйӕн йӕ алыварс кӕддӕриддӕр уыд зондджын ӕмӕ фӕлтӕрдджын педагогтӕ. Уыдонмӕ гӕсгӕ сбӕлвырд йӕ фидӕны дӕсныйад дӕр. Уӕлдӕр ахуырады фӕстӕ ӕрбаздӕхт йӕ райгуырӕн Дигорайы дыккӕгӕм скъоламӕ физикӕйы ахуыргӕнӕгӕй кусынмӕ. Ацы хъуыддаг йӕ ахуыргӕнджытӕн тынг ӕхсызгон уыд. На тот момент директор Кайтукова Белла Владимировна, это вот мой такой наставник, не только, наверное, в школе и по жизни вот тоже. Она завела меня в класс, сказала, все будет хорошо, и как-то все хорошо, и так и складывается, слава богу, по сегодняшний день. Ахуыргӕнӕджы куыстӕн йе стырдӕр зын сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын, фӕлӕ Аннӕйӕн уый бантыст, сабитӕ йӕ уарзынц, ӕргомзӕрдӕ кӕй у, уый тыххӕй. Хуымӕтӕг ахуыргӕнӕгӕй уӕлдай сын у хорз хӕлар ӕмӕ зондамонӕг, кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы, баххуыс кӕны рӕдыд сраст кӕнын, бацамоны раст фӕндаг. Ӕвӕццӕгӕн, ахуыргӕнӕджы куысты сӕйраг мидис ацы ӕууӕлты ис, зӕгъы Аннӕ. Конечно, со старшеклассниками нужно находить компромисс, потому что они приходят же с разными проблемами, не только там, как решить задачу по физике, а у них бывают и другие вопросы. Вот все-таки любовь к детям, отзывчивость, взаимопонимание с ними, вот это самое главное, чем мы руководствуемся. Алы ахуыры рӕстӕг дӕр ӕнӕмӕнг у скъоладзауты зын предметмӕ сцымыдис кӕнын, уӕд хистӕркъласонтӕ ӕнцондӕрӕй бамбарынц ацы зонады лыстӕгдзинӕдтӕ. Хъодзас та нӕу уӕлдӕр къӕпхӕны ахуыргӕнӕг, йӕ урокты ӕнкъард нӕ вӕййы, ӕппыныдзух иртӕстытӕ, эксперименттӕ, афтӕмӕй ног темӕмӕ алы ахуыргӕнинаг дӕр лӕмбынӕг фӕхъусы. Йе мкусджытӕ та йын йӕ дӕсныдзинады тыххӕй уӕлдай стыр аргъ кӕнынц. Физика трудный предмет, но благодаря Анне Сергеевне этот предмет для них стал таким вот интересным, увлекательным, потому что она широко использует информационно-коммуникативные технологии, использует самые различные интернет-ресурсы. То есть подготовка к урокам у нее это целый творческий процесс. Мне нравится, как она преподает свой предмет. Если ребенок на уроке не понял тему, Анна Сергеевна может объяснить на уроке, дать более обширное знание о теме. Физикӕйӕ уӕлдай Аннӕ амоны мультипликацийы ахуыртӕ. Уыдон дӕр сабиты зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Ам сӕхӕдӕг сфӕлдисынц сӕхи мультфильмтӕ. Дыууӕ азмӕ сарӕзтой аст кинонывы. Скъолайӕ уӕгъд рӕстӕг та бабӕрӕг кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ. У нас различные поездки, выезжаем в город Владикавказ. Причем это не только поездки, допустим, развлекательного характера. Ну вот, как пример, выезжали в музей пожарной охраны, в частности. Выезжаем на природу с ними. Ну, ребята замечательные, они вот полностью у нас с ними взаимопонимание. Хъодзасты Аннӕйы ахуырдзаутӕ та ацы аз дӕр скъолайы фӕстӕ дарддӕр царды фӕндӕгтыл ацӕудзысты. Фӕндараст зӕгъын сын ӕнцон нӕ вӕййы, фӕлӕ сӕм йӕ зӕрдӕ дӕр не хсайы. Сӕ хъомыладмӕ сын цы ӕвӕрӕн бахӕссы, уымӕн фидар бындур ис. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галабаты Аннӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.